Bonzour tou bann kamarad zournalis, tou bann lapres ki prezan. Dayer, nou bizin remersie zot ki a sak fwa kan nou fer apel a zot, nou trouv zot touzour lamem. E la, zordi, kouma zot inn remarke, se lamas artistik, se lamas artistik ki la, ki devan zot. Savedir ena plizier asosiasion bann artis ki la. Par exanp, nou ena L'Union des Artistes, nou ena L'Union des Artistes, nou ena AACM, nou ena osi Nou Lar, hein, Nou Lar Nou Viv, e nou ena plizier bann lezot asosiasion. Silvouple, portab lor silans. Portab la, kapav met li lor silans, silvouple? Mersi. Ok. Savedir, mo redir, nou ena L'Union des Artistes, nou ena AACM, nou ena osi Nou Lar Nou Viv, ek nou ena plizier asosiasion ki la, hein. Petet mo pena zot nom dan mo latet, me selman mo kone ki zot prezan osi la, e nou ena osi parmi nou bann frer e ser ki reprezant sa kote oriantal la. Savedir, mo krwar deza lamem, zot fini trouve ki bann artis, nou pe avoy enn signal for parski pou nou, ler e mari, mari grav. Kan mo dir ler e mari, mari grav, savedir nou la zordi pou nou koz lor sa bidze ki fek pase la, e touzour, kom dabitid, letan nou pe gete, bidze la pena nanye de konkre pou tou lezartis, mem bann artis ki pe emerze, e mem bann ansien, pena nanye de konkre. E nou pou rant an detay pou nou dir kifer pena nanye de konkre. Zordi, si nou reyini, parski vous autres, nou fatige ar tann zis bann lefe danons, zis bann zafer ki fer nou zis gagn bon dan zorey. Nou fatige ar sa. Nou pa la pou lager kont enn gouvernman, me nou la pou nou reklam nou drwa e nou la pou lager kont enn sistem ki'nn depase depi 1968 pou vinn ziska aster. Parski, mo krwar zot inn remarke, parmi nou, nou ena osi bann pansioner la, me li artis. Li enn artis. Pa enn pansioner, li ena parmi nou, ena plizier pansioner ki la la. Imazine, depi avan mo ne, avan nou ne, bann la pe lager, pe konbat. Nou'nn ariv an 2022, zot fini gagn 60 an, nou ankor pe konbat. Be, misie, lotorite, inn ler pou pran nou an konsiderasion, sa kou nou pe dir, pa pe tande mem. Me alafin de nou konferans de pres, la nou pou dir zot ki bann mezir kosto ki nou pou pran, parski nou'nn fatige, nou'nn fatige, nou'nn fatige, e vreman fatige. E la parmi, zordi, nou ena Joël Corette ki la, nou ena Jasmine Toulouse, nou ena Youssouf Ali, nou ena Brian Rush, nou ena Boezini, ena osi Elvis, e sak sa bann dimoun la, nou pou koz lor bann pwin spesifik. E dayer, mo pou koumans par Joël Corette ki pou explik zot so rankont avek minis zis de zour apre bidze. Parski li'nn al get li direkteman pou kapav, la nou pe koz minis des Arts et de Patrimoine culturel. Ale, right. Mo pas zot Joël Corette. Mersi, Bruno. Non, les li, nou deplase, parski sinon nou pou fer dezord. Eski pou tande bien la? Parski Non, ben, la nou deplas tousala. Bann la pou tande zot. Mersi zot tou pou zot prezans e mersi tou bann artis ki pe swiv nou an direk e biensir lapopilasion, parski li inportan ki nou gagn soutien de lapopilasion, parski sa sekter artis la, li vreman dan lapenn. E nou rankont avek le minis des Arts et de la Patrimoine culturel, Union des Artistes, deux jours après le budget, nou gagn nou rankont ki nou ti demande bien avan, e nou amenn de lavan bann pwin ki vreman nou trouv bizin konsidere, parski kan le bidze inn prezante, ena boukou kiksoz ki pa'nn reponn o bezwin des artistes, mem si avan le bidze, inn ena konsiltasion avek le minis Finans, ki zordi nou ankor pe poz nou lakestion, kisannla ki'nn reprezant bann artis dan sa konsiltasion la, parski kanmem nou bizin fer Leta konpran ki ena bann asosiasion ki anrezistre. Donk, nou prezans inportan. Se nou ki konn nou sekter, nou bizin dan sa konsiltasion la pou ki sakenn kapav retrouv li alafin dan bidze ki pe prezante. Alor, nou soulev le pwin de stati des artistes, e parski de nos jours, ki nou ete? Nou ankor pe poz lakestion. Kifer nou bizin sa stati la, nou fer li konpran linportans, e eski nou ankor konsidere kom self-employed, ki ti donn nou san nou aprobasion? Vwala. E nou'nn koz osi linplemantasion bann tarif ki ti deside par le cabinet meeting le 23 juillet 2021 pou copyright owners. Se enn kestion ki toultan inn souleve dan diferan konferans de pres, malgre ki AACM ti met lanfaz desi, touzour an atant. Alor, nou'nn koz osi kan le nouvo rate pou inplemante, e nou'nn soulev le pwin ki inn ena enn mank a gagne. Kisannla ki pou ranbours sa mank a gagne la? Tousala, li bizin pran an konsiderasion parski dan bidze la pa tann tousala. Nou'nn koz osi lor National Art Fund ek bann diferan scheme ki li'nn mansione dan le bidze, ki pou nou, mo pa dir li initil, me deza ena bann scheme ki existe, kot deza pena latransparans, kot deza li pa enn scheme ki zot tou pe gagn akse. Kisannla pe benefisie sa? Union des Artistes inn demann enn lalis ki li pibliye, ki li rann sa piblik, kisannla ki'nn benefisie tou bann scheme ki'nn finanse par le fon piblik. Apre, nou'nn koz osi lor nou post-budget feeling, kot nou kone 2 an tou bann artis inn bloke, san konser, san reveni, li pa fasil. Me ki bidze ki'nn prezante pou kapav ed vreman larelans, sirtou ki nou kone pandan 2 an, li pa'nn fasil ek tou sa bann protokol saniter. Nou'nn koz osi enn plan dirzans ki nou ti deza demande alepok, avan prepar bidze, ki pa'nn met an plas, enn plan dirzans zisteman pou tou le sekter. Kan nou koz sekter de lindistri mizikal, zot bizin mazine ki pena zis santer, pena zis teknisien de son, pena zis mizisien, me ena enn bon nonb de personn ki gagn travay, ki viv de sa. Nou'nn koz lor bann devlopman pozitif ki li'nn aporte, kouma, biensir, li pe anvi ed bann zenn pou releve, pou donn zot, pou promouvwar bann zenn. Li pe met an plas sertenn soz pou zot, se tre bien, me nou ena ankor kestion desi, akote, ki li'nn prevwar, ki mo pou les mo kamarad devlope pli tar. Nou'nn koz lor renovasion ki li'nn mansione pou bann teat, se tre bien li renove. Renove pou kwa? Kisannla pou gagn akse? Ki'nn prevwar akote pou tou sa bann ki perform dan teat? Ki sipor ena pou zot? Apre, nou'nn koz lor enn absans total de enn mezir a long term pou lindistri kiltirel. Vwala le pwin ki Union des Artistes ti aport devan le minis des Arts et de la Patrimoine. Nou pou atann, biensir, so diskour pou nou konn inpe ki pozision li'nn pran desi, parski kanmem nou pou swiv sa de tre pre, parski nou pa'nn deplase pou nou al laba pou nou zis koz koze, kouma sertin dir, me nou'nn ale pou vreman nou fer enn travay. Parski l'Union des Artistes, se enn premie a Moris, enn sel sindika ena, e se nou devwar. Donk, nou pou permet nou travay kot bizin travay pou amenn lesoz kot bizin amene. Mersi pou zot latansion. Mo repas laparol Bruno. Vwala, kouma zot trouve, nou bann artis, toultan nou pe lager e pe reklam nou drwa, e nou kontan ki l'Union des Artistes osi, zot inn fer zot par de soz, zot inn al zwenn avek misie minis Teeluck, e nou atann enn repons, parski sa bidze la, pou tou lezartis la, mari flou, mem pou bann zenn, kouma Joël inn mansione, tou e touzour flou. E la, zisteman, nou pou al, mo pas laparol a Jasmine, hein, ki li, li pou koz. Parski zordi, pa bliye, misie, madam, nou la pou bidze mem. Zisteman, Jasmine, anou koz lor bidze la. Wi. Alor, bonzour zot tou. Hein? Bon, pou koumanse par, zisteman, Joël inn mansionn stati legal artis. Souvan, kan nou koz stati artis, Artist Bill, ena boukou bann dimoun ki konpran le travay ki artis fer, me ena sertin dimoun osi ki pa tro konpran. Pou servo enn kou, kifer artis se enn metie, korek? Donk, kouma tou sa bann artis la, li rezwenn dan sa sekter lindistri mizikal? Donk, toudabor, enn artis, li ena enn talan, korek? Li ena enn talan, li al travay sa talan la, li perfeksionn li, linspirasion, ena konpozision, ena bann desin ki fer, et cetera. Anou dir enn artis santer, mo pran enn lexanp, li inpe kouma enn metie kelkonk, hein, kouma enn menwizie ki ena enn talan, apre ki perfeksionn li, li fer li vinn so metie. Parey kouma linspirasion artistik, lakreasion, se pa done a tou lemonn. Donk, pou explik zot ki, avan enn artis, dizon, li pou al sante, li ena enn manager, ok? Se kre lanplwa. Mo explik zot kouma li kre lanplwa. Li ena enn manager ki okip sa artis la. Ena bann mizisien ki pou fer repetision pou akonpagn sa artis la. Ena bann sonorizasion ki mete pou ki bann piblik kapav gagn enn bon son, tann enn son serye. Ena bann danser, ok? Ena bann danser ki danse, me pou bann danser danse, nou ena kreasion bann kostim. Donk, bann koutiryer, se kre lanplwa osi. Donk, nou ena osi bann fotograf ki travay, nou ena bann videograf ki travay dan bann konser e ki fer bann zoli klip ki zot bann piblik kapav gete apre. E nou ena rafresisman, donk bann dimoun ki fer manze, et cetera. Donk, pou dir zot ki ena enn panopli de metie deryer lindistri mizikal. Se pa zis enn divertisman ki, kan alafin zot pe trouv enn show, se vreman lafin, anfet, de sa esel pou nou ariv la, sa show la, ena boukou travay ki fer deryer. Donk, zisteman, nou panse ki le Artist Bill, stati legal, sa ti pou kapav fer rekonet sa metie la, parski se enn metie ki merit et rekoni pou zot, parey kouma tou metie ki existe. Donk, enn artis, kan zot trouv li la lor enn lasenn, bann mizisien pe donn zot bann bon vibes, bann good vibes, se pa zis seki zot pe trouve aktielman ki pe deroule. Ena enn travay ki fer deryer. Donk, se enn metie, mo pourre dir ankor, ki merit det rekoni kom tou le metie. Donk, stati legal artis ki pou permet rekonet sa metie la, e se sera lakle, zisteman, pou met an plas enn bann sistem pou sekiriz bann artis, ke se swa kan zot ariv dan zot bann laz e ke zot kapav gagn zot pansion, zot kapav benefisie, 60 an, 65 an, me ena bann artis, santer e tou, ou pint. Donk, pa bliye ki nou la, nou pe reprezant zot tou, nou tou artis la azordi. Ok? Donk, ayla, mo pou mansionn kelke pwin, nou dir osi ogmant kota. Parski si nou donn stati legal, nou pa ogmant kota, nou kontign gagn 60 sou lor sak morso ki zwe, me on n'est pas sorti de l'auberge. Donk, pou nou respekte metie la, nou bizin respekte li dan tou le sans. E mo espere ki, pou bann dimoun ki pa ti pe konpran kifer artis nou pe reklam le drwa legal e ki nou dir ki se enn metie, mo espere zot konpran. Li tris ki mo trouv ladernie fwa, kan enn bann artis fer bann interview, dir lamizik dan pes, pa pe travay pandan 2 an, mo trouv bann sertin komanter ki dir, be al travay ta. Non, nou riye zot. Me sa nou travay. Sinon, se enn travay pou zot. Mo espere de par mo lexplikasion, nou konpran ki se enn travay e ki nou aret dir sa bann artis la al travay ta. Nou rekonet zot travay pou ki zot kapav gagn zot bann drwa. Donk, la, mo pou kontigne. Donk, nou konsta, kouma nou dir, mo pou sirvol sa ankor enn kou, le bidze, apre 2 an, nou ti pe atann ki enn bidze pli kreatif ki sa, ki enn bidze ki atenie nou lafin antan ki artis, enn bidze ki donn nou enn koudpous pou releve, enn bidze ki get nou dan limedia. Pa enn bidze ki pe get bann zafer dan XX an, parski nou'nn soufer pandan 2 an fek, nou gagn fin la. Nou dwa nou bann bil la e mintnan. Donk, nou ti pe atann enn bidze apre 2 an ki ed nou soufle. Donk, kouma mo pe explik zot, enn de pwin la, nou ena bann studio Petit Raffray. Mo pou les Elvis elabore lor la, me nou ena studio Petit Raffray. Je sais pas combien de millions studio Petit Raffray. Alor ki deza ena bann studio ki pe travay. ki pa'nn travay pandan 2 an. Nou ena amenazman Côte d'Or. Mo pou sirvole, pou ena nou kamarad pou rekoz sa taler. Eski li aksesib pou tou bann artis sa? Li pou aksesib pou nou? Ou sa pe vinn vann nou direv la. Nou ena bann kas ki pe aloue a lakiltir, patrimwann, nou bien kontan. Korek? Mo pou dir zot enn ti zafer. Ena enn ti kamarad, enn kamarad artis, nou pa pou sit so non. Kan bidze inn fini dir, li'nn dir, inn avoy enn ti mesaz dan group, li'nn dir, "Bon, mwa, mo pe vinn enn plant dan zardin Pamplemousses, mwa. Mo pli ser, mo pou al korek laba." 150 milion pe met dan patrimwann, nou bien kontan, me ki pe met la pou ki nou vant ranpli? Tou sa bann dimoun ki la, ena fami sa, vous autres. Ena zanfan, pe bizin roul lakwizinn. Mo pa kone si li sone dan zorey bann dimoun ki se enn metie, ki bann dimoun pe viv de sa, ena bann zanfan pe depann de sa pou zot manze, bann dimoun pe bizin nouri zot fami. Donk mwa, sertennman, kan nou zwenn avek lekip artistik, nou inpe an koler ki nou bann zorey tom dan bann zorey bann sourd. E nou esper ki zisteman, tann nou kan nou koze la, set fwa si, parski nou la, nou pe koz bien, hein, nou pe bon pe koze, nou pe zwenn, nou pe koze, me kan pe koze, pa pe koz nou ditou. Inn ariv ler pou pran nou kont inpe. Donk, 5000 roupi enn expo, enn artis pint. 5000 roupi enn expo, one off. Wi. Alors ki dimoun la, ti zame bann zafer long term. Ena enn grant artistik pou bann artis emerzan. Bien, bon, nou kontan bann artis gagn koudpous pou zot kapav, e nou salie laksion. Me ki ou pe mete an plas pou tou sa bann artis ki pe mari roule depi lontan, ki galere pandan 2 an? Pena nanye konkre pou nou. 20 milion nou pe aloue pou enn National Arts Gallery. Antretan, bann dimoun pe expoz dan Caudan, pe expoz dan bann sant, bann galri ki deza existe. Kifer nou pe al met 20 milion pou al aranz enn galri, set fwa la, apre 2 an de kriz? Ki nou pe al aranz studio, nou pe al aranz sant d'expo? Pran sa bann kas la, donn bann dimoun konserne, ed zot, donn zot enn koudpous pou larelans. Donk, nou gagn linpresion ki, koumadir, be, nou pe net met infrastriktir divan limin. Infrastriktir, li bizin vinn apre limin, parski limin, li la, tan ki li pou la, infrastriktir, nou pou kapav fer li. Anou pa al met bann gro, gro som dan infrastriktir e nou met dekote bann dimoun ki pe viv de sa metie la. Donk, mwa, mo konsta, li la, anou fer investi dan limin e nou get infrastriktir apre. Kan nou koz National Art Gallery, nou, nou ti fer enn demann bann artis, gagn enn National Arts Council, pa enn National Arts Gallery, enn National Arts Council, sinpleman parski nou rekonet ki le minister des Arts, de la Culture, li bien bizi, okipe osi ant lakiltir e fer bann fet relizie, bizin et partou sa minister la. Enn National Art Council ti kapav bann artis okip lar. Donk sa sere enn bonn ide pou zisteman detas de tou sa, kouma pou gagn letan okip vreman lar dan tou so lansam. Alor, deza ki kou de lavi pe ogmante, artis pe retrouv li san travay depi 2 an, hein, ankor pli difisil avek linflasion, e nou trouv mari inportan ki, koumadir, nou ed bann dimoun konserne, me bann kas ki bizin, kot bizin, e sirtou get bann priorite. Kan nou fer enn bidze, nou vinn fer lanons. Ok, nou vinn fer lanons enn bann zafer, nou deside. Zot inn desid pou bann artis. Me zot pa'nn desid avek bann artis, pou bann artis. Sa sere lameyer desizion ki kan zot vinn anons zot bidze, be bann artis inn fer zot demann e zot demann inn et aksepte parski se sa ki bann artis la bizin. Se pa koumsi nou vinn anons, nou pou fer sa, nou pou fer sa, e mem pa sir nou pou fer sa. E sirtou ki nou pa pe get priorite de bien-être de sa bann artis la. Donk, sur ce, mo aret la, e mo pou les mo bann kamarad kontign sa. Eh wi, mo krwar Jasmine inn dir preske enn bon nomb de trik. Lafwa dernie, kan ACM, nou ti fer nou konferans de pres, nou ti dir, enn pep san kiltir, li koumadir enn zarb san rasinn. E nou ti dir osi ki lindistri mizikal, lindistri de lar mem, ki enn mari lindistri sa, pa pe bizin inport matier premier depi sipa ki pei, parski li trouv avek nou. Noumem, nou, nou produir, nou, nou fer. Korek? Me vwala, kouma Jasmine inn dir, nou anvi ki zot investi ladan, dan sa matier premier la, pou ki, kouma dir, li emerze. Get kantite zenn talan pe leve, hein, e get parmi nou, ena Big Frankie, ena Sky2B, ena enn ta ankor, enn ta. Si bizin site, ena tro boukou. Me ki plan ki pe mete pou zot? Zot zis pe dir pe pou investi lor bann artis emerze. Lerla kapav arive. Ki kalite investisman la? Mo sir, si mo dimann Big Frankie oubien Sky2B la, sipa linn konpran ki li pou gagne, tou res flou. Personn pa pe konpran. E la, zisteman, Jasmine inn koz enn zafer osi inportan, e la, nou pou pas laparol Boy Zinik, ki pou koz lor la, se studio. Studio. Eski nou, artis, nou pe dimann gouvernman fer enn studio? Me avan gouvernman fer so studio, tou sa bann artis la pa ti pe anrezistre sa? Ena bann artis la ki inn anrezistre, mo krwar, dan bann 1940, 1960, avan minis la, minis finans, avan li ne, ti deza enn artis pe anrezistre, e pe tir 45 tour, pe tir CD, pe tir tou. Korek? Ah bon, alepok la, mo krwar pa ti ena CD, ti ena kaset, ti ena sa bann zafer la. Me nou, pa sa ki nou pe rode nou. Zisteman, mo pas laparol a Boy Zini e osi ena Elvis, se bann boug ki travay dan le studio sa. Bonzour tou dimoun e mersi pou zot prezans isi dan nou konferans de pres. Mwa, mo la pou koz lor enn size ki finn anonse par minis Finans. Mo la pou koz lor studio e osi mo la pou denons enn bidze de kanpagn politik pou prosenn eleksion. Eski lepep ti pran pankart, ti mete lor sime, ti pe dir ogmant pansion? Eski lepep ti pe dir donn 1000 roupi pou sak bann zanfan ki pe ne? Seki lepep ti pe demande, lepep ti pe demann enn besman de pri lor bann alimanter. Ti pe demann bes lesans. Kifer nou Premie Minis e le minis de Finans pe fer lekontrer? Ki problem ena Pravind Jugnauth? Ki problem ena misie Padayachy? Kifer ou pe fer lekontrer de seki lepep inn demann ou? Pou mwa, se enn bidze de kanpagn pou prosenn eleksion ki pe vini. Mo pou explik zot kifer. Mo koz dabor lor studio. Eski artis ti demann studio? Oubien artis ti demann ki akonplir tou seki nou'nn demande? Par exanp, nou ena Art Bill. Artis ti demann soutien pandan 2 an, nou pa travay, nou demann enn soutien gouvernman. Nou pa finn demann studio. Si, li enn bon zafer, me anmemtan, se enn lanplwa ki pe touy lanplwa, parski zot kone komie artis ki ena bann home studio ki pe gagn enn ti lavi ar sa, komie bann artis ki ena bann studio. Kan ou pou fer enn studio la, seki ou pe fer la, ou pe touy enn lot lanplwa la. Savedir pou ena enn ta studio pou bizin, koumadir, pa travay la. Eski nou ti demann, koumadir, enn bidze koumsa nou? Kifer ena problem lekontrer ki pe fer, dapre seki nou pe demande nou lepep? Pou mwa, se enn bidze, ankor enn fwa, enn bidze de kanpagn pou prosenn eleksion 2025. Kifer mo pe dir 2025? Parski 2024 la osi, mo ena linpresion pa pou ena sa. Pou ris bidze la 2025, ziska zafer la pou tom lor prosenn bidze 2025. Lerla pou fer tou labous dou, pansion pou vinn 13 500, pou fer tou dimoun kontan, se enn bidze de kanpagn. Se sa ki mo vinn la, pou vinn denons sa, parski seki minis Padayachy avek Pravind Jugnauth bizin konpran. Parski nou pa kapav dir ki zot pa konsian problem artis. Parski zot bien konsian, deza dan zot plan eleksion lafwa dernie, zot inn rekonet lafors pwisans artis, piske dan le group d'MSM, ena plizier bann artis ki la. Sela vedir minis rekonet ki artis so valer, rekonet so pwisans, ki artis, ki kontribision kapav amene. Me ki problem ena zordi, nou Premie Minis pe fer tou seki lekontrer lepep inn demande, tou seki lekontrer artis inn demande. Nou pe reklam enn rankont avek minis Padayachy, minis Art and Culture e osi Premie Minis pou konsilte nou, parski zot souvan dir ki sipoze zot pa tro kone ki nou problem. Be la nou pe demann zot sa rankont la pou ki zot kapav kone fas a fas ki nou problem. Mersi boukou. Mo pas parol Bruno Raya. Mersi Bozini. E li vre, parski li inportan osi ki zot aret fer sanblan pa tann nou. Parski get sa, nou dir, nou pe dir, nou pe redir, nou pe toultan dir. Apre, ena enn zafer osi ki nou tou bizin met dan nou latet, seki Bozini dir, li bon ki mo repran li. Bann studio profesionel deza existe dan Moris. Pa bliye, lontan Moris ti bizin al anrezistre La Réunion pou li kapav gagn mari son. Zordi Reunion pe vinn anrezistre dan Moris. Parski isi ena bann mari inzenier, ena bann mari studio. Pou ne pa site, parski parmi noumem la, ena bann propriyeter studio, kouma Bozini inn dir. E san konte, ena bann home studio. Zordi bann zenn pe emerze, kan nou get lor YouTube, nou trouv zot pe touye, pe kase, pe ranze. Dimann zot kot zot anrezistre. Si zot ti bizin atann gouvernman fer so studio, be, zordi zour nou ti pou trouv Big Francky la. Be, mo pa krwar Big Francky inn al anrezistre dan studio gouvernman, li. Li inn al dan enn home studio, ou li inn al dan enn studio profesionel, li inn al swa kot Ravana, swa kot Gérard Louis, swa kot Richard 1, swa kot Elvis Erozo, swa kot Bozini, kot Grace. Ena de tonn e de tonn, vous autres. Si bann zournalis anvi konn bann nom de bann studio, nou kapav donn zot lor enn lalis, ena de tonn e de tonn. Alor, pa vinn fer bann lanons zis pou fer nou zorey gagn bon. Ase ar sa. E la, mo pas zot, Avan to pas laparol, mo ti a kontan zis soulev le pwin ki deryer le studio, konstriksion studio, zot tou kone ena enn grant ki aloue pou nou prodwir nou album. Exact, exact. Donk, li inportan ki nou soulev le pwin, eski pe fer sa pou apre siprim le grant, parski nou bizin konn li ant lelign. Nou pa kapav nek dir, se tre bien, li mont enn studio, be ena bann skim, bann grant ki done e ki deza li pa sifizan. Exact. Zot tou bien konsian isi ki pri pou fer enn album, mo krwar tou kapav koz la. Exact, zisteman. Mersi Joël ki fer nou mazinn sa. Misie, madam, pou fer enn album zordi zour la, gete ena enn bann ki fek fer enn album. Li kout minimum, si ou pena 400 000 roupi, zero album konple avek enn zoli son. Si mo pe koz manti la, bann artis. Hein? Get tou bann artis la deryer la. Hein? Si ou pena 400 000 minimum, mo pe koze la. Korek? La osi, defwa, erezman ki ena, nou zwenn avek nou bann kamarad artis, nou esey tom enn deal ant nou. Hein? Lerla, koumadir, kapav gagn bann koudme. Mo kapav temwagn sa, dernieman la, mo inn al kot Alain Ramanisum, li donn mwa enn koudme, parski li trouve sitiasion pa kapav. Me si nou tou bizin aplike mem, se pa mesan la, hein? Sa boug ki ena studio la, li pa move, li. Parski zafer la inn vinn koumsa. Aster, pa bliye ki minister, ou kone konbien li done li? 40 000 roupi. Imazinn ou, mo depans 400 000, li donn mwa 40 000, li exiz mwa pou met so logo lor mo album. Kan dimoun gete, kapav krwar li ki'nn prodwir sa album la tou. E le 40 000, to pa pou gagn li pou koumans to deba. E la osi, 40 000, ou pa gagn li avan. Ou gagn li apre. La osi, apre la, enn ta ale vini, ou fini depans, fer depans transpor. E twa ou get 40 000 la, li vinn 20 000, zis ar pran taxi, monte, desann. Pou ki, koumadir, fer ou, koumadir, rinte, koumdir koze. Tousala, mersi Joël ki'nn fer mwa mazinn sa. Tousala bizin regete. Se pou sa ki nou pe dir, dan plas fer enn studio, donn bann sibvansion, donn bann ed. Dan plas ki, koumadir, artis la gagn 40 000 pou li fer enn album, be, donn li 100 000. Omwin li kapav, koumadir, gagn lafors pou ki, koumadir, omwin li demare. Enn koumansman, parski 100 000 la osi. 100 000 zordi, koumdir koze Chantal Goya. Li nepli a la une la, 100 000 la osi. Dan langaz geto, nou apel sa Chantal sa. 100 000 la, papa. Nepli pwisan la, li, hein. Li nepli dir nanye zordi, parski nou tou kone ki roupi inn devalie, 100 000, se rien zordi. Me donn artis la 40 000, soz, pa pou kapav. E la, mo pas zot, nou ena enn kamarad ki avek nou, se Youssouf Ali, e li, li reprezant souvan bann artis oriantal, hein, e li, zot si parey, parski pa bliye, toultan kan nou vinn devan zot, nou koz antan ki artis morisien. Zame nou fer distinksion, ah, li, li sant Bhojpuri, ah, li, li tel kominote, ah, sipa ki ete. Non, nou koz antan ki bann artis morisien. Parski nou konba li fondamantal, nou konba se lalwa. Lalwa bizin sanze ou aplike ou amande, me dan lintere de tou Morisien. E nou kontan zordi ki bann kamarad oriantal osi, ki zot si zot vinn zwenn avek nou, pou ki, kouma dir, be, anou koz enn sel lavwa. Mo pas zot Youssouf Ali. Alors, très chers amis de la presse, bonjour et bienvenue encore une fois. Mo pa'nn vinn la pou koz an mo nom personel. Mo'nn vinn la pou koz o nom de tou bann artis ki dan Moris. Mo pa'nn vinn la pou koz pou oriantal, ni pou X, Y, Z. Donk, mo'nn vinn la pou koz o nom de tou lezartis. Kouma plizier bann kamarad inn dir zot, ena plizier bann fakter ki pe afekte nou dan Moris. Pa zis o nivo finans, ena lezot bann zafer osi ki pe afekte nou. Mwa, ena enn pwin ki mo pou souleve. Premie pwin ki mo pou souleve, se konsernan lasal Côte d'Or. Pou nou bann artis, onetman, ena enn gran flou lor konsernan enn konser ki pe fer laba, e ki'nn fer nou, dayer, nou bann artis, pran konsians e vinn delavan avek sa. Dayer, mo pa pou met okenn konklizion personel, mwa, mo pou les lepiblik ek bann zournalis ki la, mo pou les zot tir zot prop konklizion lor la, parski pou nou, onetman, li flou. Premierman, enn konser anonse avan ki bidze deklanse. Kot sa dimoun la, li finn gagn sondaz, kouma li'nn gagn sa? Ena enn ti sime koupe, ena enn ti sime later par la ki li'nn gagn traverse, mo pa konpran kot li'nn pase exakteman, pou li, li travers restriksion, li fer enn konser oriantal, li pran artis depi Lenn, li vinn Moris. Gete, bon, dan sa domenn la, zordi fer 27 an. Dan domenn oriantal, li pa kout 400 000 pou fer enn konser. Li kout par milion pou fer enn konser. Lasal Côte d'Or, dayer, mo krwar kikenn taler la inn dir sa, 600 000, hein? 600 000 li koute. Minimem pou fer enn konser, pou oriantal, mem pou lokal, minimem nou bizin, get tou bann artis, oter, konpoziter, zot tou inn fer konser dan zot lavi la, bizin minimem 2 zour lasal la, dakor? Aster 2 zour pe pran lasal la, 600 000 li koute. Fer kont la zot mem. Pri ki pey enn artis. Get komie oter, konpoziter ena la, mo redir. Bruno, komie pey twa, komie to pran pou fer enn konser? 40? 50? Komie pou pey twa ek to group? Enn fourset apepre, nou pou al ziska lor 400 000. Me isi, kan nou pe koz konser oriantal, nou pe koz bidze lao milion. Kot sa boug la inn pase, mo redimande. Sime la koupe sa, later sa, mo pa konpran. Kot li'nn pase, li'nn fer sa? Mo pa konpran. Avan bidze. Sa se premie zafer. E sa finn fer nou bann artis koumans ouver lizie lor la e vinn delavan. E kot amenn enn zonn ankor pli flou ankor deryer, nou bann artis, nou'nn gagn lokazion, dayer nou bizin remersie Radio One, se sa? Radio One ki ti fer enn lemision kot nou'nn gagn lokazion vini, vinn exprim nou. 2 zour apre, dan bidze, se samem lasal ki large. Kot nou isi, nou pa pe kapav travay, 2 an nou pe soufer. Kan ou ena enn pep, kan ou ena enn kominote, kan ou ena enn pep dan enn vilaz, pe inport, ki pe soufer, ki ou fer? Kan ou trouv enn pep pe struggle, ki ou fer? Eski ou touf li, ouswa ou ouver lafnet, ou les li gagn ler? Ou bizin trouv enn kiksoz ki koeran, ki kapav, kot tou dimoun kapav benefisie. Ou pa fer enn kiksoz kot zis kelkezin pou benefisie. Dan bidze, nou tann dir ki gouvernman, we, pe donn enn lamone a bann artis ki pou al reprezant Moris dan bann dan bann konser internasional, ouswa dan bann award, X, Y, Z. Bien bon, nou bien kontan. Tou sa artis ki la la, e inkli bann artis ki pa la osi. Konbien parmi zot kapav dir nou ki tou le mwa li al pran award, li vini? Se pa enn larzan gaspiyaz? Se pa enn bidze ki'nn vote pou larzan la res an plas? Kot, ofet, ti bizin pran sa larzan la, investi lor nou, parski 2 an nou'nn soufer. Pandan 2 an, nou pa'nn manifeste. Pandan 2 an, nou pa'nn ouver lavwa. Pandan 2 an, nou pa'nn dir zot nanye, nou'nn atann. Mwa, mo sistem kot mo travay, li plis dan bann fonksion prive ki nou apel maryaz, resepsion, laniverser, fiansay, et cetera. Right? Bann lasal osi pe soufer, parey. Ena lasal ki mwa mo kotwaye, kot mem zot inn dir mwa, fason kot pe arive, ziska pli tar pou bizin ferm lasal. 27 an mo ladan. Me kan pou ena enn zour ki omwin mo pou trouv enn dimoun dan enn gouvernman, pe inport kisannla, pou vinn koz seki li pe dir dan so kanpagn e pou met li azour vreman. Parski boukou promes inn fer nou la, tou artis ki la kapav dir ou la. Boukou promes ti fer nou. Okenn promes nou pa'nn trouve. Bidze la vini, olie ki li soulaz nou, li touf nou. Pou mwa, onetman, mo redir li ankor, mo pa la pou lager kont okenn organizater evenmansiel, right? Me pou mwa, onetman, sa zafer Cote d'Or la, sa konser ki pe fer le 22 Zilye la, ena enn zonn donb ladan, parski pa kapav zis apre ki artis vinn manifeste kont sa, vinn proteste kont sa, toutswit apre, dan bidze, se zis sa lasal la mem. Konbien artis la kapav afford sa lasal la, onetman? Pourtan, tou oter konpoziter ki la la, konbien parmi zot pou kapav afford sa lasal la 600 000 par zour? Zot trouv sa lozik? Deza pe donn nou 40 000 roupi, 40 000 roupi la isi, taler pli tar pou dir nou koumsa, sot li, parski nou'nn aranz enn studio. Me finalman, nou pena nanye, nou pa pe gagn nanye. Donk, se tou seki mo ti ena pou dir. Mersi, e mo pas laparol a Bruno. E wi, mersi Youssouf. E li vre, seki Youssouf inn dir, zot, li bon ki nou vinn lor sa konser le 22 Zilye la. Ti pe fini anonse, inn gagn enn mwa edmi de sela. Savedir, se pwin tre, tre, tre pertinan, parski kifer, zot inn interdi nou pou organiz konser. E nou pe atann le 30 la, kan Premie Minis pou vinn lor televizion, pou vinn dir si pa pe ouver, pa pe ouver, ki bann restriksion ki ankor la, ki pa la, lerla pou nou kapav pran bann desizion. Me koman se fetil enn dimoun koumsa, aster, pou ki li anons so konser, li bizin gagn permi avek lapolis, e lapolis li bizin pran zot responsabilite. Misie komiser lapolis, ou bizin pran ou responsabilite vizavi lezartis. Parski enn konser pe anonse avan kone restriksion e soz, e pou anleve oubien pa pou anleve, mo pa krwar li pe teste la, hein. Li pa pe teste pou, pe get enn kou kapav nanye la. Parski artis la inn fini et rezerve, inn fini pey li enn lavans avan vinn fer so piblisite la. Noumem nou organize, nou konpran batman, nou kone kouma sa deroule. Alor, bizin pran kont lor la. Lotorizasion, permi, tou sa bann zafer la. Parski get sa, kouma li dir, nou pa kont nou. Me selman nou anvi kone ki sa permi ki pe gagne la, pou ki, kouma dir, nou isi, nou kapav organize. Sa, tou sa kone sime later la, kot trouve. Wi, permi la, li bizin a la porte de tou lemonn. Pou nou isi, nou kapav organize, parski get sa kantite artis ki pa pe zwe, pa pe fer nanye la, la, la. Nou bizin pran sa an konsiderasion. E la, zisteman, nou ena misie Elvis Erozo ki la, hein, ki li, li pou koz inpe lor bann difikilte ki nou gagne e ki pa pe pran kont, parski, pa bliye, zordi zour, nou pou dir, nou pou redir, tou zafer inn dizitalize. Tou zafer inn dizitalize lor plan internasional. E dan Moris, mo ena linpresion ki nou pa pe align nou, e tou zafer pe res stagne. Li pe res stagne, kouma dir, nou pa pe fer enn zefor pou ki, kouma dir, parski pa bliye, enn zafer ki nou bizin, mo panse Elvis pou koz lor la, Mauritius Telecom osi, li osi li bizin pran so par de responsabilite vizavi lezartis, parski zot pe difiz lamizik. Exactement, bonjour tout le monde et bonjour tou bann kamarad lapres, bann artis, bonjour. E wi, mo pwin li sinp. E zordi nou pe koz tan mil pou fer album, tan mil pou fer tousala. Be kan nou fini fer tousala, pa bizin vann li. Nou pa bizin vann CD la. Donk, nou'nn ariv enn ler, enn fenomenn ki'nn fini arive dan lemond, kot tou bann CD inn fini disparet. Se enn fenomenn parey kouma 45 tour inn disparet, kouma kaset inn disparet. Donk, CD inn fini disparet. Mo krwar, mem kan mo pe koz sa la, se inpe tro tar tou la. Donk, e zot ti pe koz priorite di bidze. Donk, sa se pa enn priorite pou donn bann artis bann outi pou dijitaliz zot. Sa se te pa enn priorite, tou sa? Donk, bann internet service providers, ki zot pe fer pou artis? Parski aktielman la, nou pe tande ki Lamaza pa pe kapav resevwar kas depi bann lotel, depi Air Mauritius, parski akoz lakriz Covid, tou sa. Me bann artis, kot pou gagn bann royalties? Kot nou pou gagn sa? Parski Francky kapav dir, Sky2B kapav dir, lot kapav dir ki tou dimoun ekout lamizik dan Moris. Kot pe ekout sa? Be lor YouTube, lor TikTok, partou. Me kot royalties ete pou bann artis? Donk, bann otorite, bann minis konserne, la, se te pa enn kestion ki ti bizin trete an priorite? Donk, mwa, mo premie kestion ki, eski nou et alekout de tou sa bann dimoun ki pran desizion la? Kan mo pe tann dir pe al ouver studio, tir afre, kan nou tann dir pe al fer bann zafer dan Côte d'Or, be nou ena linpresion, kouma Boyzini inn dir, ki se zis enn bidze, kouma to ti apel sa, Boyzini? Bidze kanpagn pou prosenn eleksion. Enn bidze kanpagn pou prosenn eleksion. Donk, pena nanye a long term pou bann artis. Donk, mwa, ankor enn fwa, li tre sinp, ki bann internet service provider pe fer pou bann artis? Parski sel sekter ki pa'nn konn lakriz, se bien sekter de linternet, se bien sekter de tou sa bann zafer la. Donk, kan nou kone CD inn sort di pase, donk tou lamizik pe vande online, alor mo panse ki bann zotorite bizin kapav ena kiksoz previ, mem pou lepiblik, pou aksed a lamizik online e permet bann artis viv de zot travay, parski tou zafer pe deroul online, tou zafer pe deroul lor internet, e nou ti pou bien kontan ki lezotorite swiv lepa, anou pa res an aryer, parski nou boukou, boukou, boukou an aryer dan sa sekter la. Mersi boukou. Bruno, zis avan to pran mikro, mo ti anvi azout enn zafer. E mo ti anvi azout enn zafer parski li bon ki zot kone ki a sak fwa zot kapav ena linpresion kan nou koz artis, zis bann santer. Li pa zis se bann santer sa, me le santer se limem main. Parski si enn santer, li pa fer enn sante, ena deryer bann dansez ki afekte. Si Pravind Jugnauth pa deryer, si pa devlop, kouma dir, enn artis ki pran lemikro, bann seki bouz lerin la osi, tou gagn problem. Bann sekirite ki deryer gagn problem. Bann teknisien, bann zafer son, bann zafer fotograf, tou seki apel dan so lar par deryer, gagn bann problem deryer ki vini. Sa konferans de pres la, nou ena osi bann fotograf, bann danser e tou bann lezot mizisien ki par deryer. Nou pa la pou zis pou vinn koz lor zis santer. Me li koumsa parski se, pardon, se enn lasenn. Wi, mersi boukou. Vwala, mo ti anvi azout sa. Mersi. Pardon. E li vre, kouma Boyzini inn dir zot, se enn mari lasenn, se pou sa ki nou koz zot lindistri de lar. Direk e indirekteman, ena 10 000 a 15 000 dimoun travay avek sa lindistri la. E la, nou ena kamarad Brian Rush ki avek nou, ki laplipar ditan, li, li reprezant osi lazenes, li organiz pa mal bann levennman, li organiz mem bann award dan Moris, e li an koneksion avek MTV, li an koneksion avek bann lezot lorganizasion mizikal ki ena lor bann plan internasional. E vwala, se enn garson ki li osi, li pe donn li kor e am, li pe fer bann zefor, bann demars pou ki nou kapav export nou lamizik. Parski enn zafer ki tre inportan. Nou bann artis ki la zordi, ki nou anvi, se export nou lamizik, se fer li al pli lwin ki posib. E sa zar koudme la ki nou bizin. Parski sa scheme ki zot pe koze 200 000, ki deza existe la. Sa scheme la existe depi mari lontan sa, li existe depi mari lontan e zame li monte. Bann artis kapav temwagne. Avek 200 000 lontan, nou ti kapav gagn sis biye davion. Zordi karbiran, biye davion, tou monte, tou zafer monte, avek 200 000, mo krwar nou gagn sis, trwa biye davion. Nepli gagn parey. Me se pou sa ki nou dir ki tou sa bann skim la bizin revwar, bizin regete pou ki artis la kapav evolie dan plas pe inzekte larzan dan bann plas initil, met li dan bann plas itil. E nou pas zot, Brian Rush. So nom akter li, hein. Brian Rush, silvouple. Bonzour tou lemonn. Prezant mwa, Brian Rushdie, organizater devennman clubbing e konser live. Mersi o manm de lapres ki prezan zordi e ki pe donn nou loportinite exprim nou. Nou pe inbleman demann o gouvernman ek bann otorite konserne anlev bann restriksion an viger konsernan bann nightclub ek bann evennman an plin er. Kar pa tou artis ki pe kapav perform ek travay an se moman. E osi, bann sitwayin morisien, bann touris, zot kapav destrese, amiz zot inpe, sosialize dan enn anvironnman pli sekirize e kontrole. Nou ti anvi gagn enn notifikasion ofisiel, enn dat presi, kan le sekter mizikal e evenmansiel pou operasionel a 100 %. Pou nou kapav pran nou dispozision davans, fer nou bann planning, nou bann booking e anplway nou bann staff. Nou expekte opere a 100 %, pa limit nou a 50, 30 %. Exact. Kom mo ti presize osi ki depans res touzour depans. Pran enn exanp, enn artis ou enn prestater de son e limier, li pa pou travay a pri redwi, parski, kouma nou presize, preske 2 an pa'nn travay. Li pou ena enn mank a gagne. E nou, organizater, nou pa pou kapav, li pou difisil pou nou kouver lefre d'enn evennman, si zot pe limit nou a 50 %. Nou tenir a salie osi bann etablisman ek bann lezot organizater ki pe inove dan bann inisiativ, kar sa pe permet osi le piblik distrer zot ek bann artis travay. Me nou'nn osi remarke osi ki boukou evennman inn fini organize e pe lanse tre biento. E sa, nou ankor dan le flou. Me seki nou'nn pli remarke ankor, se ki le sekter evenmansiel e sekter mizikal, li diskrimine, rezete e favoritize a sertin. E li pa korek ditou. A note ki bann mazorite bann artis, sirtou bann zenn talan, zot promouvwar zot lamizik, zot promouvwar zot limaz, zot komersializ zot lamizik, zot lans zot album dan bann nightclub e dan bann gro festival, devan enn piblik ki ekout e kontan zot. Mo pou sit enn bann kriter for. Le piblik, bann artis, bann zeran diskotek ek bann organizater, an se moman zot annwiye ek fristre kan zot trouve atraver lemond ki tou bann nightclub inn ouver e bann, kan zot trouve le YouTube osi, e zot lir osi bann lartik, magazinn, et cetera, ki bann gro evennman an plin er, bann music festival pe organize. Nou finn ena, debi zin, a Lil Ser, La Réunion, enn gro festival striktire lor 3 zour, ki apel le Sakifo, ki finn akeyir 20 000 a 25 000 personn fasilman. E ki laba osi, ena bann ka Covid, e zot ena zot bann action plan pou prevansion Covid. Me isi, nou konstate ki nou ankor longman restrikte. Kan bann nightclub ek bann evennman an plin er pou operasionel, definitivman sa pou kre bann anplwa e kontribie a enn saler a boukou dimoun. Par exanp, sekirite, DJ, fotograf, cleaner, graphic designer, danser, animater e boukou dot. Sa bann restriksion la, nou pe remarke ki an viger, li pe blok lavansman mizikal e lepanwisman bann artis e lepiblik. Nou demann o gouvernman anlev sa bann restriksion an viger la e siport nou, ouver laport, permet nou fer nou bann evennman e bann artis kapav travay e ki lindistri mizikal kapav opere a 100% e le folklor morisien. Mersi boukou. Mersi, Brian. E tu as des affaires pour rajouter ? Wi. Ouais. Razout touzour. Bon. La pou tro tar. Zisteman, kan nou pe koz evenmansiel, nou pe koz bann konser, mo ti a kontan atir latansion e met lanfaz lor sekter otelie e osi lor bann artis ki reprezant nou pei aletranze. Donk la, kouma Brezini ti fer enn apel ver le minis des Arts et de la Patrimoine culturel, minis des Finances, ainsi que le Premier ministre. Mo razout dan to lalis le minis du Tourisme, parski li tre inportan ki li osi, li koumans aport so sipor, parski enn artis, kan li pe reprezant so pei andeor Moris, li pe lev pavion dan ler, tou dimoun kontan tap lame. Me kan artis la vinn tap laport avan li resi al laba pou li gagn soutien, difisil. Li pa gagn seki li bizin, defwa, mo trouve pe bizin kotize ant kamarad. Donk, inn ler pou met sa osi dan bidze. E osi, kan nou koz bann sekter otelie, ziska zordi, ankor ena enn diskriminasion. Lotel kapav repran. Me, kisannla ki'nn konsider sa bann kondision ki bann artis otelie pe travay la? Pa zordi zour pe tap latab pe dir sa. Donk, tousala bizin pran konsiderasion, le kat minister ki nou'nn mansione, nou ti a kontan gagn zot ansam, ek tou bann dimoun konserne, parski inn ler pou nou kapav koz seki bizin koze, kart sir tab, e nou pran bann desizion konstriktif. E vwala, nou, se lakominote artis ki devan zot, nou dir, nou propoze, parski nou pe gagn dimal. Nou pe gagn dimal. Me li bon ki zot kone sa bann minister la ek lotorite. Si nou trouv nanye ki pa pe avanse dan nou kote, bann artis nou pou asize e nou pou pran bann desizion ansam ki bizin fer. Petet nou pou al ver bann aksion inpe pli kosto, mo pa le pronons mwa aster la. Korek? Parski nou bann artis, nou non-violan. Nou non-violan. E nou pa dakor avek violans, nou. Nou pa violan. Korek? Nou koz toultan lape, lamour. Me si pa pe ekout nou, mo krwar nou pou bizin asize, pran bann desizion ki pe bizin fer, parski enn zafer avan ki nou termine, ki mo anvi remersie. Mo remersie bann lorganizater aletranze ki pe nouri nou bann artis, ann apel li koumsa. Mersi a bann diaspora ki pe organiz bann levennman, ki pe fer nou bann artis morisien vini pou ki zot lakwizinn kapav roule parmi. Ena sertin ki'nn gagn lokazion ale, zordi, inn kapav fer enn ti lavans pou li pey so bann det. Me ena boukou ki'nn tas la. Me nou bizin remersie sa bann diaspora la. Mersi pou sa. Mersi mem bann lorganizater etranze ki pe donn enn koudme pou kapav kontribie. Wi. Aster, avan ki nou termine, mo krwar zot inn remarke ki nou ena osi Misie Gérard Louis ki avek nou. Parski li bon ki mo sit so nom, parski pa bliye ki li enn prezidan de la MASA. E prezidan de la MASA, vous êtes, se enn nomine politik sa. Me selman mo apresie ki mo trouv Misie Gérard Louis parmi nou, parski li enn artis avan tou. E mwa, so aksion ki li'nn vinn la, mo bizin remersie li, mersi d'être venu, parski mo trouve ki lam artistik la ankor touzour lamem. Kifer mo pe dir sa? Parski mo sir, mo trouv enn bann comment la, hein, sa misie la ki fer la. Non, li bon ki lepep e le zournalis e nou lezartis, li bon ki zot kone ki Gérard Louis, avan ki li ti enn prezidan de la MASA, li osi enn artis, enn aranzer e enn propriyeter studio ki li ed boukou artis osi, li bon ki nou konn sa. E li osi pe ramas beze. E li osi pe ramas beze, sa, petet zot pou bizin poz li sa kestion la. Me selman ti pou serye, poz li kestion, parski pou zordi li vinn parmi nou, mo krwar li pe trouve ki sa bidze la, fiasko, fiasko de lane, kote artistik. Mo pa le koz dan so plas, mo ena enn ti mo anvi razoute, Misie Gérard Louis, ale, nou donn ou sa lokazion la pou koz enn kou. Hein? Ale, les li deboute. Koste deryer la mem la. Bann la trouve ki kouma dir. Mo pa ezite pou koze, mwa, se pa gouvernman, se pa ki mwa. Exak. Ale, asiz, asiz. Koze, mwa. Mersi, Zéro. Pa inkiete, mwa. Korek, bann kamarad, zot kone kifer mo dir, mo dir enn ti mo. Sak fwa, 20 an, bann kamarad kone, nou al get minis de Finans, apel nou, donn nou proze. Toultan sa, 20 an, mo pe ale koumsa. 20, pe al lor 20, wi, 25, plis 25 an. Me zame zot fer, mo kone pa pou fer mem, parski enn labitid sa. Se enn formalite, vinn zwenn la, pa ale. Lane dernier, parey, apel mwa, mo pa'nn ale. Sa lane la, mo dir zot touzour, bann zournalis, mo pe koz an so nom tou, li si linn desi li. Sa, madam Ayou telefonn mwa, enn semenn avan bidze la, li dir mwa, se pa mo'nn al get minis Finans. Mo dir, non, mo pa pou ale parski parey kouma dabitid, pa pou ariv nanye. Li dir mwa, Gérard, dir li ki zafer, parski minis Finans inn dir li koumsa, prepar kelke soz pou li kapav met dan bidze. Mo dir li, si koumsa, twa, to al met li, ma wey. Li vinn zwenn mwa lakaz, nou asize. Kouma mo tann sa frer la pe koze la. Mo dir li, to kone ki arive la? Mo sir ena kikenn, nou bann kamarad fini al depoze sirman ek minis de Finans, bann proze ki nou tou bizin. Mo dir, mwa, mo dir twa de zafer. Si pou larg restriksion le 30, mo krwar sa, an zin, si pou ena sa, al dir minis de Finans la, ena Vivekananda, ena MGI, ena JNG Auditorium, ena stad, donn nou sa lor lamwatie pri. Sa ki mo'nn dir sanm la, al demande. Linn ekrir, mo kapav avoy zot bann zournalis, zot le, sa ki nou prepare, en. Li dir mwa, samem tou, mo dir li, mwa, mo pe dir twa, si pe larg sa, nou pa kapav gagn dan lasal MGI, so konbien, Vivekananda? 300 kit, pa kone konbien. 400 000, wi. Mo dir, pa pou kapav, donn nou sa, enn sibvansion, pou omwin nou kapav fer nou bann zafer, nou bann konser. Mo pa ti kone, se pa kot deor la, se pa sa, mo pa ti kone. 600 000. Mo pa ti kone, mwa, en. Mo pe koz JNG, donn JNG so permi, donn stad, bann stad, donn nou bann pri. Sibvansion, donn nou enn soutien pou nou kapav fer sa. Aster la, mazine, si Sandra Mayotte enn manm dan gouvernman, li mem li al depoz sa, bann la pa'nn ekout li, bann la pou ekout nou? Zot pa pou ekoute. Konpran ki mo pe dir zot la. Si enn manm gouvernman, Sandra si inn desi, mo pa per pou dir, linn dir mwa tou yer, li desi ek sa. Mo dir li, mo pe al dan konferans, li dir mwa, wi, to kapav ale, parski li si li pa trouv sa korek. Si li enn manm, bann la demann li, amenn enn zafer, mo dir, exist, pa bizin, se pa dir demann kas, demann 200 000, de pa ki, li pou gouvernman mem sa zafer lasal la. Zot dakor? Lasal la, li pou gouvernman sa. Be, donn nou sibvansion la, les nou get nou zafer noumem. Pa'nn fer li. Mo trouv sa li tris. E deziem ti zafer ki mo'nn dir li fer, kone, nou, bann artis, lane dernier, mo ti trouv minister lakiltir, mwa, non tro long sa minister la, ti fer enn zafer ki mo ti trouv sa drol. Li ti demann bann artis vinn inskrir pou gagn travay, pou al donn kom prof. Mo pa si zot kone. Hein? Prof. Selman li pe demann sertifika, se pa ki zistwar 450, se pa ki ete. Sertifika, se pa ki zafer. Mo dir, be, mo kapav pena li, me mo enn artis konfirme. Wi. Alor, Manisam pena li, mo kone ki li vo. Elvis Roiseau pena li. Me mo kone, anfin, mo kone ka Elvis ena osi. Mo kone ki so, mo dir, be, li pa korek, pe demann sa sertifika la. Kan tandik bann zanfan la, ki ena boukou bann zanfan ki pena sa, pa'nn gagn lokazion pou aprann kiksoz. Me si fer enn lekol lar, zot pou epanwir zot ladan e zot pou gagn zot lavi avek sa. Mo dir sa, me pa bizin gran zafer sa, nek fer enn lekol kot bann zanfan ki pena, pa'nn resi fer gran klas, pa ki ete, zot vini, zot zwenn artis kouma Mario Justin, Bruno Raya, Joël Corrette. Nou, nou donn zot, zot pou kontan, mem dan bann ki dan levenmansiel, zot aprann, pratikman dan liniversite, al deor, al aprann pou levenmansiel, ena bann liniversite pou lar, pou art. Me zot aprann sa, zot, minister, li pey nou, gouvernman pey nou, nou osi nou gagn nou lavi, kouma enn titer. Me sa osi, inn mete lor la, inn al donn li boug la. Li pa fer. E sa ki'nn donn li sa, so manm gouvernman mem ki'nn donn li sa la. Sa Sandra. Aster la, pa pe ariv nanye mem. E mwa, mo dir, mo fer enn lapel, kouma zot inn dir, mwa, mo dir Sandra, mo ti anvi, an mo nom personel, mo pe dir, hein. Mo dir, mo bizin, mo ti anvi kontan zwenn Premie Minis ek Minis de Finans la. Mwa ek twa, Sandra, nou ale, nou remet papie la devan li, eski pa kapav fer sa? Sa mo ti anvi montre, pa kapav bes sa pri lasal la, me pou zot mem, la gouvernman. Mwa, mo pran langazman, mo dir Sandra, gete enn kouma to pou fer, si mo ti kapav zwenn Minis de Finans la. Mo pe dir, mo anvi dir group, pa ki. Wi, wi, wi. Mo pa koz sa ki mo pe dir, hein. Mo zwenn Premie Minis la avek Minis de Finans, ek li osi ansam. Je suis content, minis la aksepte zwenn nou. Zwenn nou osi. Wi, sa, li enn lot zafer, la, mo pe dir. Wi, sa, li enn lot zafer. Pou zwenn tou dimoun. Mwa, get ki mo'nn dir yer, avan mo kone ki zot pou dir la, mwa, mo'nn dir, mo zwenn li, parski mwa, mo'nn donn twa sa, ki mwa, done, donn, twa, li al done, twa, li al donn bann la, sa bann la pa fer nanye. Me mo pa per pou koze, pa koze. Fer tou par de soz. Wi, akoz mo kone nou tou pe soufer, mo dan levenmansiel, mo osi, mo ena enn pake artis pa pe travay. Mo osi, mo fer levenman, e si nou, nou pa fer, personn pa pou fer li pou nou. Nou mem, nou kre nou zafer, nou mem. Me vwala, se tou. Mo koumans, mo dir tou. An tou le ka, ale. Reste la pou gagn tan, mikro. Pou mwa, artis respekte, bann artis zot travay toultan, nou dir koumsa, artis pena enn stati dan Lil Moris, pa respekte, nou pa rekonet antan ki travayer. Sertin artis, si anvi rakont enn kredi, Mamout, par exanp, li pa pou gagne. Kouma la pou dir, ni enn londme, bann la pou dir, ki tou travay. Ah ouais. An tou ka, mem enn pre, sa, ki pena. Ena sa, fer respekte sa. Apre, sa fer mal inportan, parski mo pou dir sa la. Si ti kapav mont enn tigit, ouswa bes pri linstriman, parski avek 500 roupi, bato pa parey. Sa, mari inportan. E li mari, misie, enn minit, seki ale, si, parski nou pou termine mem. Li mari inportan seki ale inn dir pou zot, parski zordi zour, bann artis, mem sa zafer studio la, li bon, dan plas ki, kouma dir, fer enn studio. Donn sa bann boug ki ena studio la fasilite pou zot pa pey tax kan zot pe inport bann instriman e bann materyel, e ki pou fer nou gagn pli bon son de zour an zour. Mo ser Big Francky e bann zenn ki pou la, zot pou dakor seki pe dir, parski zot mem zot vwayaze, kan zot pe vini, ladwann aret zot avek sa bann nouvo matos ki zot ena, ki zot ena aste, pou zot met dan zot studio, zot bizin pey tax lor la. Savedir zot bizin fini kas li depi laba mem, tir li dan bwat, kouma dir zot gagn kado, zot pe vini sa, zot pa'nn aste. Parski si dir inn aste, pey tax. Me ala ena mari rezon lor la. Anlev, donn nou sa bann zar de fasilite la, lor linstriman, tousala. Bann mizisien. Ou kone kalite enn mizisien investi lor so linstriman. Mwa, mo trouve ar mo lizie, misie Chris Dioclair, mo trouve souvan nou vwayaze ansam. Kan nou pe vwayaze, boug la so letan fini dan bann magazin pou trouv bann meyer kiksoz ki ena pou li kapav donn meyer son kan li lor lasenn. Mo panse Zera osi parey, lot parey, tou bann mizisien parey. Me kan boug la pe vini, mo bizin sarye lamwatie pedal ar mwa, li, li sarye lot bout, e lefe ar li laba pou ki ladwann pa pran tax. Parski kan li trouv enn ti bout lefe ar Chris Dio, li dir, "Sa mo'nn gagn kado, deza li'nn kase, mo bizin al aranze." Pa pou kapav dir li nef, sinon bizin pey de fwa le pri. Me se pa normal. Vwala, nou ariv a lafin de nou konferans de pres. Si zot ena kestion, pa ezite. Kouma mo'nn dir zot, anou apel li enn kolektif de zartis ki devan zot, parski Sa ti bizin zafer, non? Ale, ale, misie Silvio Louis, ena kestion. Nou kone tou artis ki la. Nou tou artis, nou la, nou tou koopere. Me sa premie zafer, mo pa dakor ki bann artis asiz la, pa get figir kisannla pe koze. Pa trouv personn. Ah, sa se organizasion. Non, zis pe ekoute. Bann artis la pe asiz laba. Ti Breton, kan ou asiz deryer la, seki ou pe montre lamas artistik de tou lemond. Kan ou asiz divan laba, pa ti pou trouv ou. Akoz sa, nou met ou deryer la. Nou pe zis ekoute. Wi, me samem, parski akoz nou tou nou pe fer lamas ansam. Ale, apre nou koz ar ou enn ti moman. Wi, e zot ena kestion, silvouple, devan, bann zournalis? Wi. Wi. Silvio Louis, mo donn ou plas, vini. Zini. Alor, mo plas. Alor, lakestion ki ou pe poz mwa, ki repons minis dezar e de la patrimwann kiltirel kan mo'nn koz stati dezartis avek li? Premierman, se enn kestion ki nou'nn deza abord li a plizier repriz, donk li pa nouvo, li'nn akeyir li, me se zis ki li'nn met lanfaz lor biento, savedir prosennman, li pou fer enn konsiltasion bann artis kot mo'nn demann li, pa konsilte mwa, me konsilte tou bann asosiasion ki anrezistre, sirtou seki anrezistre, e bann artis konserne, pou li kapav inplemant le stati dezartis kom il fo, parski sakenn bizin retrouv zot. Joël Corette, Mo invite an konsiltasion. Mo pa pou kapav koz mem langaz ki enn danser, mo pa pou kapav koz mem langaz ki enn ingenieur de son. Donk, li inportan ki li gagn tousala ansam an konsiltasion. Sa nou'nn demande. Ki li'nn dir mwa, biensir, a konsidere. Wi. Nou pe donn zot ziska le 30, parski, bon, ena fet de la mizik osi, nou dan period restriksion, nou pa mem kone kouma sa fet de la mizik la pou deroule, si pa pou ena bann konser virtiel ou pa, oubien sakenn pou fer so ti zafer. Nou kone ki ena bann pub ki zot, zot pe eseye evolie, e nou dir bann pub la osi mersi, ki omwin zot pe fer sertin bann artis ki la dan pei gagn enn ti viv. E la, tou dernieman, mo'nn trouv enn espes biskotek, savedir diskotek dan bis, ki mo donn bann dimoun la rezon. Mo donn zot rezon, parski selman, li amenn enn fristrasion kote bann propriyeter diskotek, se vre. Me selman sa bann dimoun la, zot pa antor zot. Me dimoun la, li pe strese avek so bann restriksion, li pe bizin defoule. Me alor, li fer so bis vinn enn diskotek, apel li biskotek, non? Mo pe bien dir la, biskotek. Biskotek, wi. Wi. Mwa, mo pe atann kan li pou pas kot mwa, mwa osi mo pou rant dan tam-tam la, mwa osi mo pou signal enn travay ladan. Sa se, ofet, nou donn li ziska le 30. Vous êtes tous les artistes, mo krwar zot pe dakor ki nou donn ziska le 30. Si le 30, ariv le 30, nou trouv lasitiasion ankor parey, nou, antan ki artis, parski nou ena enn group WhatsApp ki nou pe deza pe koze, nou pou kominike e nou pou al ver bann aksion kosto. Kan mo dir kosto, vreman kosto. Me sof ki mo pa anvi pran desizion la, mwa, parski se, mwa, mo pe dir zot, mo pa lider de XX, me la nou kouma dir enn kolektif ki la, ena plizier asosiasion, nou tou pe reprezant noumem, seki pa'nn vini, be, li pran so responsabilite, petet li'nn bloke ou whatever, li kapav zwenn ar nou apre, me sakenn pran so prop responsabilite dan sa konba. E enn zafer ki tre inportan, sirtou tou artis ki la la, sakenn reprezant le son mizikal de lil Moris, avek so pep, avek so bann fans. Exact. Ki arive si fer enn konser le 22 juillet? Sa selman. Wi. Diaspora. Petet le 22, nou tou, on va fer konser. Pourquoi pas? E si nou fer konser, nou tou artis la, Moris rasanble, sa fer lontan nou pa fer lamizik. Eski nou ankor fer konser? Pa tou lemonn. Wi. Wi, wi, sa wi, sa wi. Sa wi. Sa wi, parski nou, nou an kominikasion avek bann artis aletranze osi ki nou pe explik zot kouma sa pe deroule. Deza, bann Renyone mem, nou explik zot kouma sa pe deroule dan Moris. Ki kalite problem nou pe ramase. E mo krwar pou lil Moris, li pa enn bon, li pa fer bon limaz sa, li pa serye. E ti ena enn kestion? Eski zot avoy bann propozision ekri kot Premie Minis, Minis Finans, Minis Agriculture pou ki kapav glis enn amannman? Parski la nou dan bann diskision, se sel fason ki bann amannman kapav rantre, se Committee of Supply oubien lor second reading. Se sa parti la ki bann pou kapav modifie sa bidze la. Ofet, seki nou pe fer, seki nou pe fer, get Joël Correct, par exanp, seki li'nn fer de zour apre bidze, li'nn al zwenn ar minis touris. E nou'nn prezant li minis lakiltir, li'nn prezant li bann zafer an ekri. Mwa, mo pe zwenn avek lopozision osi, pou kapav donn zot ki nou bann problem, e sakenn parmi nou. Gérard Louis osi, li'nn dir taler la, li pe eseye pas dan bann plizier semin. Anfet, sakenn parmi nou, mem Alain, mem Lakayo, mem ninport kisannla ki la, seta ki pe esey gete dan ki manier e nou kapav ed sa lindistri la pou nou kapav kontigne avanse e viv. Ladan, seki nou, nou swete, seki zot ekout nou. Parski fer sanblan de ekoute, sa li mari grav sa. Li pli fasil mo fer enn dimoun petet sour e mie konpran, ki enn dimoun deklar sour konpran. Sa li mari difisil. Wi, wi, nou fini zwenn. E pa kone ki site, ki dwa dir so nom sa? Wi. Non. Ah, me pena oblize okenn nom. Ki kestion ankor? Sa, atann, silvouple, bann la ena bann kestion la. E ki kestion zot ena ankor? Eski zot trouv enn modern lasal? Depi lontan, mo tann sa modern lasal pou bann artis. Fer zot sorti inpe la, parski sistem ki bizin de lasal. Proze la, li kapav monte sa, zot mem zot kapav mont enn proze modern lasal, zot kre bizin. Avek 600 000, 400 000, 200 000, 10 an de sela, mo ena enn proze ki pou fer dan mo swazi. Ena enn IRS. Non, minister ki nou pe dir la? Nou bann artis. Si nou kapav fer nou prop lasal, seki bizin. Wi, me bann artis, sertin, li bon ki zot konn sa, zot. Li bon ki zot konn sa, ki bann artis, ou pa forseman bann artis, mem bann sekter prive. Boukou inn monte bann lasal de konser. Me zot gagn bann blokaz, zot ti, par exanp, nou pran lexanp lor GNG. Li prive, li. Me zordi zour, li mem, li pa pe kapav opere. Ou kone kalite defet lor li kan li pa kapav opere pou tou seki linn monte la, e tou sa ti dan lintere de lar. Hein? Li gagn difikilti. Pa zis li, ena pa mal bann lasal ki pe gagn difikilti permi, korek? Bann artis la, nou la, bann prive, zot la pou donn enn koudme. Me sa difikilti ki zot gagne la, sa se tris. Parski zordi zour dan pei la, malerezman, si nou pa korek avek tel minis ou entel ou entel ou avek tel gouvernman, me lerla, pa donn ou. Fode ou korek ar li, lerla ki ou gagne. Me pa normal. Anfin, kouma Bruno dir taler la, mo mem plis. E defwa, zot inn oze sit mo nom. Koste devan pou tann twa isi la. Debout, debout, akoz. E kouma defwa mo nom site la, inn fer referans lor mwa antan ki enn zenn artis fek leve. Li ankadre, kouma nou dir, li servi mem nom Big Francky. Mo pran lapermision, mo tourn mwa ver sa misie la, mo poz enn kestion avan ki mo kontigne. Zordi, kouma enn Sky To Be, mo asize, mo etidie ou parkour, sa kantite kontribision ki ou'nn amene pou nou, a Moris. Ki ou pozision zordi? Ki ou sitiasion zordi? Ki Maza inn fer pou ou? Ki Minister Ar ek Kiltir inn fer pou ou? Eski zordi ou kapav ouver ou labous pou dir mersi? Eski ou kapav oze dir sa? Sa ti bien, koste devan. Mersi. Pandan 38 an karyer. Pa tann twa selman la, koste isi devan la, silteple. Nou pa pou tro tarde, selman. Wi, pa tann li. Vwala, pe vit. Wi, 3 minit. Wi. Bon, mersi zot inn donn mwa laparol, parski mo ti plito pe les laparol, kouma dir, avek la nouvel zenerasion. Mo'nn fer 38 an karyer dan lamizik e depi mo dan lamizik, toultan mo'nn amenn konba lor diferan nivo pou la rekonesans e le bien-être des artistes. E ziska zordi, larezon tou artis inn regroupe zordi, savedir ankor ena problem. E nou pa kone kan problem la pou fini. E zordi, olie kouma dir, kouma Sky To Be pe dir, si mo kapav dir mersi, mo kapav dir plito merd. Ki konba mo'nn amene. E zordi mo pe lager pou mo gagn enn pansion ki gouvernman inn deside ki pa pe donn mwa. Inn gagn 8 an, depi mo'nn gagn 60 an, mo ena 68 an zordi. E mo pa pe gagne, e pa kone osi si pou gagne. E seki, kouma dir, mo dir gouvernman, aret politiz lar. Parski lar, li iniversel. Tou zafer zordi zot pe politize. Si to mars avek entel, si to dan tel bor, to gagn fasilite. Mwa, mo konn sa, kouma dir, kapav vinn rakont mwa zistwar. Mo konn sa tre bien. Fode to, kouma dir, dan tel bor politik, tel bor politik, pou to gagn bann fasilite. E kouma dir, to lev labwa, tay gazon anba to lipie. Koumsa nou kapav dir. E zordi, mo santi mwa, tou sa konba mo'nn amene la, mo'nn res aletranze, mo'nn fer loner Lil Moris, le drapo morisien, pena okenn rekonesans zordi, bizin dir, kouma dir, dan mo vie zour, mo pe bizin souse pou mo viv. Mersi boukou, mon frer. Vwala seki mo ena pou mo dir. E avan termine, mo pa pou fer tro long. Mo pran enn exanp lor momem. E, kouma dir, avek bann restriksion la, kouma zot kone, pandan enn bon letan, pa travay, pa travay. E mo res par la parski mo fer referans a enn bann dimoun la, mwa. Kouma nou dir, mo pran lexanp lor mwa, zot pe trouve la, mo avek enn beki. E tou bann artis ki la, bann santer, sirtou, zot kone ki li demann enn sertenn lenerzi kan nou lor lasenn, devan piblik. Fode ki, kouma dir, noumem nou, nou kapav pe pran vibe, noumem nou pe kapav, kouma dir, degaz enn zafer pou ki sa piblik la, la, li gagn sa zafer ki nou resanti la. Li kapav dir, we, zafer la bien pase. Zordi, letan mo retrouv mwa dan enn sitiasion kot, kouma dir, bon, sa enn problem personel, kot mo ti pe fer enn bann demars lakour, pa ti pe gagn drwa vwayaze, be mo'nn gagn enn bann propozision pou al fer enn tourne an Erop. Be, ti fer bann demars lakour, be, bann demars la ti ankour. Finalman, inn arive, mo'nn fer enn aksidan, mo pa'nn resi vwayaze. Savedir ki mo pa pe kapav travay. Be, dan sa moman ki mo pa pe kapav travay la, eski Alain ki bizin sonn mwa, pou dir mwa, "Sky, mo kone to'nn fer enn aksidan, to dan dife la, Alain, ti 10 000 roupi roul to lakwizinn." Voilà, zordi lasitiasion dez artis, get kot nou'nn arive. Sinon, nou dir lapres. Pardon? Wi, me de tout fason, lar li free, li. Lar li permet pou donn pouvwar, tir pouvwar e fer enn pei avanse e denons bann zafer ki bizin, partaz lamour, partaz lindistri la dan so grander net, li prezan, li ena so mo a dir, li ena enn lafors, e kan pa ekout nou, nou isi, mo krwar, politikman, nou ena nou mo a dir. Aster, ena enn zafer. Sak artis ki la la, nou pa'nn vini la, nou pa reprezant okenn parti politik, nou pe koz o non de lar, o non de artis. Parski sakenn ena so ti lide personel, me la, nou pe koz o non de bann artis. Bruno, mo ti anvi reponn, misie. Pa tarde, si. Mo pa pou tarde. Ofet, kouma ou'nn dir, repoz ou kestion bien, silvouple. Redir mwa kestion la. Wi. Wi. Me mwa, mo pou dir ou ki a sak bann dimoun ki koste avek bann politik, fode pa ou get zot dan enn manier, fode pa, pa zis ou, hein, dimoun trouv zot dan enn manier artistik ki pe al ver politik. Se enn imin, li ena so drwa, li. Fer kouma dir, dime mo anvi poz kandida dan enn parti. Se mwa, se pa lartis, se pa lar, rien a vwar ek lar, sa. Se pou se rezon, taler la, mo dir pa sit okenn non politisien, ninport, parski pou dimoun pa vinn dir ki nou pe fer enn kanpagn pou tel politisien. Se sa rezon la ki nou la, nou vey lor la, nou artis, pou nou pa rant dan sa dimansion politik la. Seki anvi, Esther, personelman, li anvi rant dan so parti politik, sa se so drwa, nou pa kapav anpes li. Sinon, mersi, hein. Wi. Bon, souvan, mo trouv bann artis avek bann zenn artis ki pe debouse. E enn zafer ki zot evok souvan, se zot dir li difisil pou rant dan sa sirkwi ki deza la. Wi. E eski pa tro inportan rapel inpe zot antan ki bann ansien, ki zot fer zisteman pou sa bann zenn ki pe monte la? La, mo sit Elvis Erozo ki resaman finn prodwir Nora avek li. E avek bann ansien, ki zot pe fer pou sa bann nouvo ki pe dir ki pou zot li difisil pou vinn zenn artis, apre zot difisil. Me bann zenn artis, mo krwar, zot kone ki taler la, Sky Toby pran lexanp lor Alain Ramanisum, ki ed li, Alain ena enn studio ki ouver laport, Gérard ki donn kour bann zenn, Black Ayo, ki ena enn ta bann zenes ki vinn travay ar twa lakaz. Mwa, mo travay boukou avek bann ti zenn kouma Dresport, kouma bann sa ki dan mo landrwa. E mo panse Elvis ki fer, ki ouver laport, e nou bann ansien, toultan nou dir, nou ouver laport e nou pa ferm li deryer nou. E se pou sa zordi kan nou la la, nou pe koz pou bann artis emerze osi, parski dan sa bidze la, li flou konsernan bann artis emerze, bann artis ki deza existe. E nou tou pe galere. Se pou sa ki nou pe dir, nou konba li fondamantal, konba la se lalwa, stati bil e kota pou ki depi li koumanse ziska pansion, li ena so due, li sekirize, vwala, kouma dir. Apre, ena enn problem isi, kouma zot kone lontan, ti ena enn ta prodikter ki ti pe prodwir. Aster nepli ena prodikter, sakenn debat par limem. Exak. Nou anvi ed bann artis, bann nouvo talan. Me kouma pou ed zot si nou pena finansier? Noumem nou pe mari ramas beze. Noumem nou pa pe kapav ed nou. Aster al konpran kouma nou pou ed lezot artis. Mo panse se enn rol gouvernman. Gouvernman ki pe bizin fer sa rol la. Parski zordi tou sa bann disker la pe ferme akoz problem lekonomik mem ki pe deroule. Sinon, mersi, mo dir zot mersi boukou pou zot prezans.